Pukli kuding tharu thambal sat matamda nanawai shu pakhang kada lekang thambal waina sajaragi kari yawa na meje nong kan shuki haurai lamdam kha pangba wangrel khana chawba lam laisang khong thingel achowa kairaduna kun kaya ising thumki sa san kaya ising na taw thaki amasung sen thaki ningthogi manai masal yauna mioi kaya amana thingel adu thingmabasu hanjil kairaduna thingba ngamlamde ningthau gambir sing masamang yauna thingna bahona bada ngamlaktrabada laibaki akhang ahi amaibi tanaduna amaibi na sharik paiduna taibang pan semi ba mapugi maphamda yakairaduna lupa konyam sana konyam katuna nijara Nungdon thakta tholiba korowasina ikok thakta taraklaba selungba nahakna tanakan bangamlaroi haro thambalnuna selungba nakada haijabadi oithoktabu nungsi charom chumbi mihi machaoiribi loidam kari nongda singe na chumoina pakhang na panga